lagi. Coba aduh capek banget, baru bangun. Jauh sekali ya guys. Jauh sekali macam. Jadi main kita harus dapat senjata dulu. Mungkin kita turun yang ada di senjatanya. Hari ini hari males banget ya guys. Di sini gue coba keberuntungan apakah bisa boya atau tidak. Soalnya orang main ini udah jago-jago guys. Ampun nge-lag. Oh patuanya. Wah ada star guys. Kita perangin aja guys. Yang mau perang sama gue ayo. Udah dapat guys. Oke, perlu lagi nih guys. Turun di tempat yang bagus. Sebelum itu kita ambil itu harta. Tadi jauh sekali kita gunain mobil aja. Kita bakalan keburu. Orang mau banyak mati guys.
Tapi Ahmadnya kayak mana sih? Enggak enak banget guys. Zona cukup jauh, orang tinggal 20. Mudah-mudahan kita bisa naik 3.
Oh, ngekill guys, landmail gue ngekill guys. Mantap kali guys. Kita periksa dulu guys. Nanti di sini. Ke nomor 3 kita guys. Oh ya guys. Hahaha. Boya guys. Akhirnya naik guys. Oh 70 guys, banyak guys. Itulah guys, hebat kita guys, kaleng-kaleng super. Itulah channel kita guys, boya guys, boya guys.
Thank you. Nggak ada duit sekarang guys, besok aja kita beli ya.